Pamiarsa, anggur pinaka silih tunggil buah sané kadadosang favorit krama. Rauh mangkin budidaya anggur impor kakantenang ngicénin pikolihan ageng saha madué cita rasa sané unik. Makasami krama sampun uning ring kawéntenan buah anggur, soroh beri puniki rumasuk buah sané kasenengin olih krama. Akéhnyané soroh anggur taler kadadosang pidabdab krama seneng ngajeng buah inucap. Durung sami krama uning, yéning anggur impor rauh mangkin sampun sayan kalimbakang ring kebun budidaya anggur sané magenah ring Tulikup Gianyar. Silih tunggilnyané duén Pak Wayan. Bibit anggur impor rauh saking Ukraina. Selanturnyané dané mautsaha antuk nandur bibit anggur ring wewidangan ipun. Tur asilnyané sida nagingin pangaptin ipun saha madué kaluihan, inggih punika tekstur, rasa miwah ukuran buah anggur. Kebanyakan dominan di sini dari Ukraina, karena mereka sudah terbukti di sana. Jadi mereka membuahkan dan buahnya juga bagus dari segi ukuran, segi warna juga menarik, dari segi rasa juga, rasanya juga manis gitu. Dominan manis kalau full matangnya kan. Dari segi warna mereka lebih menarik, terus dari segi size ya ukurannya lebih besar, terus dari rasa manis dan ada beberapa jenis yang rasanya unik gitu. Ada yang rasa permen, ada yang mirip rasa apel, ada yang mirip jambu, apa namanya itu ya, jambu air nika. Ada yang mirip seperti nika rasanya, ya. Cita rasa unik anggur impor sakadi soroh Jupiter, rasannyané sakadi permén. Lianan punika, wénten buah anggur sané madué tekstur renyah sakadi soroh anggur Dickson. Keunikan inucap majanten sané ngawinang pangunjung kadaut antuk rauh langsung ka kebun Pak Wayan. Gung Istri miwah Saputra, Bali TV.